mis dedos viajan intuitivas por los túneles de mi torso. Que mi estómago ha aprendido del mito de Narciso, y ya silencia el solo súbdito desgarrado. La desgracia de la hermosura ansío para mí. Que mis dedos escarban y consiguen rescatar lo inútil, o lo útil que yo sé, o creo que no sirve. Por merecer la más bella montura, rezo cada noche. Por ser la vencedora en la batalla diaria de Zara, la guerra de los pantalones vaqueros más estrechos, de colores, con dibujos, los de marca, los más caros. Porque cada vez es más sencillo que las yemas de mis dedos viajen intuitivas por los túneles de mi torso. Por liderar el ranking de los cuerpos más apetecibles, más llamativos, por una cosa u otra, a la cabeza de las sedas dormidas, los mentones perfectos, el bello hermoso marcando sus labios. Aunque no sea alta, ni melancólica, ni mis manos expertas. Insignificante, sonriente y ingenua como soy, acumulo mandatos de porcelana en el cubo de basura. Y cada vez es más sencillo que las yemas de mis dedos viajen intuitivas por los túneles de mi torso. Magnífica estrella la mía. Hoy, por lo menos, después de la hostilidad de llana y llave, tan solo me duele la habitación número 3. Y es un lujo morir habiendo